tutondele mpungu ya nzambe ya Kongo tukanu wafanga zulu etoto. Oh makongo mampungu tukanu kalunga walungila mubabo mubya byonsono wafanga di zulu wafanga ntoto kuzulu mbangi antoto mbangi mumfumu kimpeve mulwenksi wanza yayi mumwanda Kongo mfumu mpandu ni mukokolo mumbatsa Kongo mumbemba Kongo mbumba luwa mpinanza nzambi ya mnyawila ya mbatsa Kongo ya bena Kongo ya makanda maosono nzila ya bakulu bamwela Kongo kingunza kya kulambaza Kongo kikulambaza Kongo na kiyala mumbanza Kongo mbandu kambandu makanda kamakanda kwele mfu kuvutuke mfu entaka imani mampungu tukanu kalunga mbongi ya kimpeve mtumbula kingunza munze ya mvimba kingunza do mzira ya bakulu bamwela Kongo tumenivutu tsoka madiaka valusela ngeye mubaki ntwadi na bitezo bya zangama mukimpeve kimazawi kama yala lakika lolo kanke musolo kilumbu kyokyo kiwa vovila bondula Kongo diaka dina diwa vekse munangipiti ekipata kwa mfumu mbemba zulu diwasonga nzira kwe mama nkama mbangala kwa beni vwa inzila yo italwakila nambaza Kongo ya mpa ya nsilulu ya nsindaga kikwabi ankumba ngudi ya takudelu bamba na makanda 10 ezole butamana lwaka ngambanza Kongo ya mpa wamenisa muti wa kinkwezi na bundula Kongo ya langu tuka muna nkulumbimbi ya mazulu mbanza Kongo ya mazulu nchinda mphalu ka Kongo lubwetetelo ya bikongo byavwa lutsamenikaka mbanza Kongo ya bena Kongo tukutonto kusikilila kikalolo mwibinona bya bitatu biwa kutuvovila o tamampongo kya vwa ntete o tukutonto kusikili vovele mbanza Kongo mbanza Kongo izakamale babo babana kana ku mishitu babana kana momwa nkabagulu babana wa zurange dia duma mazuluma duma monso mbama monso ngundu yankaka tamampo zurange dia lulendo lantalu tatambo la kisama ka jonge ka kimpeve ka mazawi ka yala akatambumba luwa wabonga wasa bungunza bukongo zinani nsilulu za yeto kyoni kirangu kiwatulwika betwa yako muningu wabika niwo watumila mbanza Kongo ya yonsono iwazuka kutalu Kongolo lukanda lwampeve la matona mansambo dia tamampo wavova mushi Kongo mushi mpandu mushi mpindu kondolo mpeve ya bukongo kalendi ko kayala mitoto na Kongo Kongo la solo la tumbu Kongo la bena Kongo tamampongo ngunda nkembe ya mayande la kigalo tamampongo kansatu komu bulumleme mingi asili nyankama kulume vaikila mumpika Kongo oh mpika Kongo ni nzungu ni mpu ya myomi yankama kulu mitumwini kimona meso tamampongo bayetu kintwali ina masanchinda mpangu ina masabi simbi ya kama kulu oh mavitu makimpeve masiku makimpeve mambanza Kongo toka litwali na kikelolo ye zintumo za zonsono ya mampongo tukwa kwa mfumu mvita kimpaka baswe manzinga mfumu kimbangu mfumu matsuwa basi motoko simo pa flipo mbuma batai mwanda mananga kula batata honda atuzenya mtukolo zaya tukwa kwa tata mfumu mbaza tata chora mkagi yani wasonga diambu janguli kuna mongol sinu kuna kungu kuntumule nonzo ikondoro fancho fasakani ko mette de l'ordre dans ma maison il diambu te mampongo du tama ko landi mutumula ngete mampongo oh mpika Kongo ya telemisa bena Kongo ba mikongo bankama kulte mampongo nzila ya kuvila vutikisa magambu oh nikuna tamampongo
zolangira ntalo ina kutuluwengisa kuna tunavutula matondo kwele mvu uvutula mvu entaka imani kuzulu mbangi lantoto mbangi nkangi kanga inkaskulu Echa. kaskulu Echa. kaskulu Echa. kutamne notre terre prédestinée en Banza Congo actuel Angola. Bambunza babingi bafilanjila bakota baye santu ku Yerusalem. Bambunza babingi balimuluza bambika kanchi. Bambunza bafile babingi balimuluza bambika kanchi. Kabase jayo. Omo yulam piga kanchi. Kabase dia. Ka omo yula. Beto ni bana ni. Mana mpashi. Wa woni piga ka kemira. Le jour de l'investiture. Demande à l'Ouaka de Manza comme le troisième jour. Bon, tu veux bien comme il y a pas bien. Il y a pas bien. Moi, beaucoup de choses, tu vas dire que la cabine nous bien Congo. N'imkoyi, n'impika. La kegalolo. Après, ni tsaba tout le monde sinaka. Ni mo tsaba. Sabado. Ndio tukangi la kama ndio Kongo. Zaba bonga Rasa. La keka lolo mampungu wa vofa. Oma munza ya mvimba. C'est le seul peuple qui a entendu la voix de Dieu Tazonza. Un peuple. Bon, kwa kaka bantu bali kwa chama ti va dire au peuple. Lumucha mpika kutakama zoza baba soni wa kawa zambi wa bonga Rasa. zuri ja tuzongla mampungu ni kikongo atuzozla mu français ko mu anglais ko kansi muzu la betebeni ndio liteli waka bonako Ni buna. jawa batata na bamama bonansa mu wamvote mpika ni mu vaikila bianka makulu mtumaza kama kulu mpika ni nzungu ni mfu la matrice ya nguti la matrice du ngulu munza uwenati mampungu mubantu kazozilaka wakangunza zabe kazozilaka mubambwako. Donc c'est une énergie en ligne verticale. Tukamuna nchina mpano na tenunza. Kuna bukamana mfufa après avoir béni mbaza Congo. Bukamana pika ya yandi mbongeza kimpenzo mu Congo. Mundu kwe shiri njetolo. Mundu kwe tamuri zimbila. Nilaki kalolo mampungu bya duka munwandi. Mamwingi tujetele mu Congo. Nsatu ko mutamu mwingi. Mpika bautu. Nzabwa bonga Rasa. bokamana tuanga lusako munu bokavova ku 12 heures komi isolé batika be voir 9 heures komi isolé komi etano 15 heures match nzabwa bonga Rasa. et il nous a placé au catégorie arc-en-ciel le Congo, le cercle de protection. Il y a arc-en-ciel. Nous sommes le pays de l'arc-en-ciel. Veto bala, balokanda, ukatini kotu. Zamba bonga. Rasa. Voilà pourquoi yakinzenza bile mukishimba. Toutes les forces obscures que shimba ka beto. Zamba bonga. Rasa. Dieu bien mpamba ka shimba ka beto ko. Ça ne marche pas. La magie importée, Yobi Aben Soni, les obédiences, c'est pas quoi. Kami Shimba, Kamu Kongo,
bongo ti betu bala banzambi betu bala bakimpempe kuma nyama yobla ta utama ko kuma nyama yobla ka kunya betu bala bakimpempe nzambwa bonga Wasa. dimundu mayu News. Congo amna bata Congo Koke, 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 kokatu lombele, koke, koke, kokatu lombele. Ngunza n'est pas chrétien, il est chrétien. Ngunza yoy bakurimbika, kalendi koka vutusa confusion. Ça se passe en Baza Congo. Bambo Christo kabaituri. Plusieurs siècles. Buna bota tu la mbaza ko yampa tu rizula nzambi. Bangunza batuka tebu ngibiti. Ni semblait que ça me faisait pour. Kaba au biji ko. Uma yo mi atunga ma. Kamina mi kacha mi vuto tunga yo. Tu kaba kacha. Vous connaissez bien l'histoire du christianisme. Buya kota mu Congo. C'est avec douleur. Il y a eu des bras coupés. Il y a eu des morts. C'était très violent. C'était très violent. On n'a pas accepté le christianisme par l'amour. C'est faux. C'était très violent. Et aujourd'hui, il y a encore des vestiges. Vous verrez, et des photos avec les gens, les mêmes coupés. Bien. Et jusqu'à aujourd'hui, ça ne marche pas. Nous avons tourné le dos en pika. Nsilu zeto. C'est foutu. Ndoko yako tatelo mchauchi. Silu luzaka zimeni lunge. oh, zimeni lunge, Kongo zimeni lunge. oh, zimeni lunge, oh, zimeni lunge, Kongo zimeni lunge.
tutondelea. Oya ye tondele. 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 Dibundu mayu. Yaya mpeka nongo walulendo wanse tumeni mona na mkese wansa. Yaya walulendo yaye tumeni mona na mkese wansa. Yaya mama na walulendo yaye. Bundu mayu. Mama nkwasi mama nzenze mbuti. Pumbu ya nzambe ampungu tuka nukalunga. Zulobana mbote kwa mase engudi muna kayengele. Kia mbote keno ha? Matondo. Pumbu ya nzambe ampungu tuka nukalunga. Zulobana mbote kwa mfara za kongo. Kwa lukela kongo. Kwa nsina mpandi ya mazulu. Kia mbote keno ha? Matondo. Pumbu ya nzambe ampungu tuka nukalunga. Zulobana mbote kwa tata mfumumfu. Kwa mbongi ya kimpeve. Mutumbula kimbunza mzaya mimba. Kwa batata. Kwa mama. Kabinde, kaizarafu, babanza, kembo tekeno, ha? Matondo. Kembo tekeno, ha? Matondo. Kembo tekeno, ha? Matondo. Monongunda ina yami mukulu mona ngara. Mukulu mona ngara. Mena munda ina yami mukulu mona ngara. Mukulu mona ngara. Monongunda ina yami mukulu mona ngara. Mukulu mona ngara. Munkumbu ya nzambe mpungu tukanukalunga. Kuzulumbangi kuntoto mbangi. Kuzololo kamba evutula mbote kwa maseye ngudi. Kwa mbazi za nzambe. Kwa biba ya Kongo. Kwa mvwana za Kongo. Kwa duke la Kongo muna mazulu. Kwa nkuma za Kongo muna mazulu. Kwa tata mfumumpu. Kwa kangara bantumwa. Kwa kangara bamvungi. Kwa kangara bantu hadisi. Kwa kangara bisali bya wonsoro akatira mbonga kimpeve mutumbura kingunza munza ya mvimba. Kwa batata, kwa bamama, kwa bindeli, ayinza na mfumu. Jambo tekeno, eh? Matondo. Jambo tekeno, eh? Matondo. Yenge keno, eh? Yenge zola. Zola mchima kwa vimba. Munkumbu ya nzambe ya mfungu tukanu. Matondo kwa mwana Kongo. Nkemo kwa nzambi munaka yengele. Yenge baba mtoto mubantu bazola sana. Bamama tukundiri.